Tarasim przyszedł sam na stream. To się będzie działo w nim. Niklaus zebrał Mołotowa. To je krowa odlotowa. To je długie, to je krótkie, to je Rzymlok, to je Krupniok. To je brauza, a to gist. To je pitfok, a to cwist. Ha! To pistola, a to zol, to je blat, a kajś gorol. To są zice, a to szranki, ida na plac. Będą klupanki. Kajś przy sracu wezna pistol, żebych zaraz się nie podzistął. To tanksztela, a to hasiok. To je kibel, a to basiok. To szlabany autobana. Jo się pytam, kaj moja mama. To je auto, to są supy, jo mu wklupia. Tela z tego. Chodźcie wezna na jednego. I nie mam nawet apteczek, a bez apteczek będzie ciul. Zaraz sam pewnie kojfnak w krzypopie, a po tym mnie jakiś pies odkopie. My są Elwrys H1Z1, co z wiatrem łażymy. Chody familoki, Kranbera i Hasioki, autem przejademy. Chody familoki, Pleasant Valley i Hasioki, autem przejadymy. Już mi fligry ciepią bomba na kowa, a ja nie chcę umrzeć. Ja wydupią autem, czy wydupia fartem, zaraz obejrzymy. Poszła Karolinka do Gogolina, a karlicek za nią z flaszeczką bryny. Właśnie coś, nie chcę umierać i mnie ten fenomen martwi. Czy będzie śląska poezja numer 2? Hey, you! Stop! Stop! Stop right there! Stop! Stop! Why are you shooting at me? What? Ah! That's my revenge, mate. O, jaki pogon! Co ja mam na łebie? Ja jestem Freddy z tego ulicy Wiązów. Ej, chcecie zobaczyć fajny numer? Kurde. Trochę mi przykro, ale tylko trochę. Jadą, patrzcie. Jedzie, przyjechał. Przyjechał kolega. Kurwa, co ja zrobiłem? Nie!